Widih, wow, teman-teman, coba lihat, kita menemukan gunung mainan. Mari kita angkut. Kita sudah mempersiapkan mobil truk tronton 2, teman-teman. Kita angkut di depan dan di belakang. Let's go. Yang pertama itu apa ya? Kita ambil perlahan-lahan, teman-teman. Wow, ini adalah mobil eskavator atau mobil beko. Kita masukkan ke dalam gerobak warna kuning. Selanjutnya apa, teman-teman? Ini adalah mobil penumbuh aspal. Wow, keren sekali. Wow, ini masih baru, teman-teman. Kita taruh di gerobak yang kuning. Coba lihat. Ini bisa meratakan pasir ini. Wow, mantul sekali mobil ini. Kita masukkan, teman-teman. Wow, mantul. Selanjutnya, kita ambil yang paling pojok ini. Kita harus hati-hati. Wow, coba tebak. Ini adalah mobil molen. Widih, mantul. Warnanya kuning. Kita taruh depan, teman-teman. Selanjutnya kita ambil yang paling ujung. Wah, tidak bisa. Wadih, jatuh. Coba lihat, jatuh, teman-teman. Ini adalah mobil batu bara. Wow, keren. Kita angkut dulu, teman-teman. Kita taruh di depan. Wow, selanjutnya kita ambil yang ini. Ini mobil apa ya? Ini adalah bulldozer. Bisa mengeruk pasir, teman-teman. Coba lihat. Wow, pasirnya langsung kena. Wow, mantul. Kita buang dulu pasirnya, lalu kita masukkan di gerobak truk. Selanjutnya, ini adalah bus Tayo, teman-teman. Wih, lucu sekali. Bus Tayonya berwarna biru. Mantul. Kita taruh di depan, teman-teman. Yang belakang hampir penuh. Selanjutnya, ini adalah mobil jeep, teman-teman. Wow, mobil jeepnya berwarna merah. Apakah kalian suka warna merah? Yups, kita taruh depan. Wih, mobil truknya penuh. Selanjutnya, ini adalah mobil balap warna kuning. Wow, ini adalah mobil Ferrari, teman-teman. Wih, mantul guys. Kita masukkan di gerobak truk kuning atau hijau ya. Kita taruh di yang warna hijau aja. Wow, selanjutnya ada mobil truk warna hijau. Ini adalah truk mini, teman-teman. Wih, kita taruh di belakang aja ya. Oke, mantul. Yang terakhir, ini adalah mobil apa ya, teman-teman? Coba kalian tebak. Ini adalah mobil sampah. Yeay, kita taruh depan. Mantap. Wow, lihat truknya penuh dengan mainan. Let's go, kita berangkat. Let's go.